Маминың қорамның үлкенінің ішіге бір нәрсе бүгі сауапты. Бұл не мұды мен бір қарапақай? Мұшы күннің астығы бір үлкен сауаған деп тұрды. Не мұды оқыны? Немінің балысы да ұчалып тұшқан мұ? Ішегі бір немі мұдыр-мұдыр-мұдыр қылды. Тұшқанның балысы мұ? Немінің балысы да ой, жүрек жеқылды ғой бүгін. Немеді бұл? Өтшіл оламды ғой. Ой, ой. Ой, ой, немеді бұл? Қарап қай. Ой, ой, ой. Тошқанның балысы кен жұма бұ? Тошқан ке, қаны құйрық қысқа. Нәтісі ба кен? Ой, ой. Нәтісі ба кен бұ? Қарапа қай. Ой, аман жыққа бұ? Қана, бір. Бір. Ске. Ой. Ой, аман жыққа кен бұ? Тошқан, тошқанның бал ішкен бұл мұны. Ой, ұлғыраңла, мұна. Ой, жүхке біләмедім. Яман жүхкен бұл. Ой, бұлап дәмдім жәді, ясым бұл. Дәңмей. Тошқанның бал ішке бір 5-6-сы бадек тұрды.